Nauli baye katal-katal jam gitu. Isor purthindino assoke maya umi binip sala ke hatumo purthindio chungdori ha binidio sonom thangmo maya gaike chungdori ni suya isor tumbario thangmo lama puyeri bay pray ang tusum ha bolam no ang lehing na Kristo Jesu hing molam no na yehing nai koksui mo bay rohani tu koslam serpo pero siya pitindini tumu ole yang isor maya umu ang nesini saya isor tumbario tangmo lama puyeri ni rama bay pray tung suha bolam no ang lehina rama bay pray ang tung suha bolam no ang lehina. Tumu pabay ang tong puo Riyaw na se ang neklay ha Zonong zono Himba tau le isor sumno Maya umi Riyaw na do sani sumno Splay riha Suya isor kumbay riyo Tangmo lama puyeri ni bay pray ang tung sungha bolam no ang lehina Lano na yehinay koksui mo bay rohani tum koslam serpo pero siya purthindini tumang wole siyang isor maya umo ang nesini suya isor